Nyob zoo ne yom, ntawm no yog uas Ntxoov Yias na, nyob rau uas hnub no ces kuv yuav tag sij hawm na yom, ces kuj pais kis seb yuav tau xav kis dab tsi na yom, vim rau qhov tias yuav tag sij hawm tiag tiag na. Leej twg tsis tau kis ces kuj los kis na yom, ntawm no ces yog nej tsis kis ces tej zaum uas dhau hauv no ces yuav nto ib ob xyoos mam rov qab kis dua uas cov xab kim no na. Ces los peb kis seb tau xab kim twg na yom. 1000 tawm lub phej ces tam sim no ces tshuav 500 lub lawm xwb na yom, ces rov qab kis ib lwm qhua kaum ntxiv seb tau li cas tsawg lub ntxiv na yom. Saib seb tau tsawg lub ntxiv. Tau pab mas 100 tawm. Tam sim no phej kuj tsis txaus na yom, ces uas lam kis li me me li no, kis ib zaug ntxiv na yom, ib zaug ntxiv 50 seb tau li cas. Plus yog 25 lub yom. Tam sim no yus kuj tau uas 600 lub na yom, ces uas phej tsis txaus ces lam ua skin silver na yom, skin silver. Skin silver no kuj yog ib skin uas lucky box na yom, ces yog ib skin kuj haib kawg nkaus thiab na yom, ces ua kub lawm na yom. Skin lucky box haib tiag tiag na yom. Leej twg tsis tau los xum ces kuj los xum skin no kuj auv pais na. Ho cov muaj phej ntau los kuj los xum cov skin Suyus thiab skin Lukas lawm yom, ces phej tsis txaus thiab ces Ntxoov Yias lam los ua skin silver no xwb na yom, nyob rau season no na, ces leej twg tsis tau kis ces kuj los kis tau na. Tam sim no tshuav ib lub yuav coj pais ua dab tsi na yom, coj pais yuav lub no xwb na yom, coj pais lub no. Ces tam sim no ces yuav tag sij hawm na yom, tshuav ib hnub xwb, tshuav 24 xuab moos xwb na yom, ces tam sim no coj los muab pauv tso ntawm no rau na yom. Ok, lab 8000 nyiaj thiab na yom, puas yog 8000 tsis qab saib. Ces coj los pauv rau hloov rau uas Lancelot qhov chaw ntawm no na yom, ces ntawm Ntxoov Yias tus ID ces cov skin zoo nkauj ces kuj muab tso xws li ntawm no xwb na. Lwm skin ces uas muab tso rau lwm qhov na yom. Ces leej twg nyiam Ntxoov Yias tus ID no ces comment tuaj peb mus ntaus ua ke na.